Ekipa konjunta sei la tolera ema ne'ebé tenta perturba orden públika iha tempu Natál no Tinan Foun. Iha Baucau, F-FDTL no PNTL forma ekipa konjunta ida hodi asegura selebrasaun loron Natál no Tinan Foun. Komandante PNTL Munisípiu Baucau hateten, Autoridade Defeza no Seguransa estabelese ekipa ida-ne'e bazeia ba rezolusaun governu nian. Sin, hanesan ohin komandu forsa tiha, regra implementu sira ba iha komandante sira hotu forsa ne'e tarefas konjuntu nian katak komandu operasaun forsa ne'e tarefas konjuntu kontinua nafatin operasionaliza ba atividade sira ne'ebé maka idéntiku krime. Tantu iha ámbitu komemorasaun Natál ho Tinan Foun ne'e, husi instituisaun rua, komandu rua, ita la permite, la tolera ba kualkér indivíduu ka grupu ou tantu sé de'it atu bele komporta ka ou envolve iha atitude sira krime nian para nune'e bele perturba fali ba lala'ok eventu festa Natál no mós ne'e Tinan Foun. Tanba ne'e, sasán sira ne'ebé mak bandu tuir regras impedimentu sira ne'ebé iha operasaun konjuntu ita fó sai katak ita bandu i la autoriza ba kualkér indivíduu ka grupu ruma atu hemu lanu iha dalan públiku ou iha asesu públiku sira-ne'e, dalan protokolu sira-ne'e, tantu iha igreja, tantu iha bairru sira. Kuandu hemu ka hemu iha uma i komemora festeja ne'e tenke hamutuk ho família. Tantu lei ne'ebá define klaru, fó direitu no devér obrigasaun ba komunidade ida-idak para goza sira-nia direitu, mas também sira iha devér obrigasaun para bele kontribui ba pás no estabilidade. António de Sá husu ba sidadaun hotu iha munisípiu Baucau atu fó kontribuisaun ba pás no estabilidade durante selebrasaun Natál no Tinan Foun. Obrigadu. Aproveita oportunidade ne'e lori forsa rua, reprezenta mós Exelénsia Jenerál na'in-rua, lori forsa tarefas hotu iha Komandu Munisípiu Baucau, komandante ne'e tres nia naran, kontinua nafatin hato'o ba sidadaun hotu-hotu, populasaun hotu-hotu, espesialmente ba joven sira ne'ebé mak iha área jurídiku munisípiu Baucau nian, katak husu nafatin ba alin sira, inan-aman sira para hotu-hotu ne'e kolabora malu, koopera malu, porque pás no estabilidade ne'e la'ós husi forsa rua de'it, maibé ita hotu ninia kontribuisaun. Tanba ita maka sai hanesan autór determinante ba pás no estabilidade. Tanba ne'e la'ós papél úniku husi forsa rua nian, maibé ne'e papél ba hotu-hotu, hahú kedas husi família uma laran, mai to'o aldeia, suku, postu, no mós munisípiu. Tanba ne'e husi instituisaun rua apela nafatin ba kamada hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu, autoridade hotu-hotu, joven hotu-hotu ne'ebé maka envolve iha organizasaun oin, husu para kolaborasaun másimu, servisu hamutuk, ita hotu-hotu sai hanesan fatór ba iha pás no estabilidade ba ita-nia rain, espesialmente iha ita-nia munisípiu Baucau, para nune'e eventu sagradu, sakrál ne'e bele hala'o ho susesu, ho pás, hodi nune'e ita bele festeja ho dignidade, bele fó onra no mós glória ba Maromak. Iha atividade operasaun konjunta hanesan halo komboiu ba identifikadu risku ba konflitu, hodi fó avizu ba komunidade sira, no halo auto stop ba transporte públiku no privadu sira, Komandante PNTL Munisípiu Baucau mós sei implementa alerta ida to'o iha Tinan Foun. Feliciano Venâncio Belo, GMN. Autoridade Munisípiu Dili loke feira no merkadu baratu iha Manleuana, hodi festeja loron boot Natál no Tinan Foun. Autoridade Munisípiu Dili hamutuk ho jestaun merkadu loke feira no merkadu baratu iha Manleuana, hodi festeja Natál tinan 2024 no Tinan Foun 2025, hamutuk ho negosiante sira, hahú husi loron 23 to'o loron 20 fulan Janeiru tinan oin. Sekretáriu Munisípiu Dili ba Asuntu Planeamentu husu negosiante hirak ne'ebé halo negósiu iha feira ne'e atu labele soe lixu arbiru. I eventu ida-ne'e, nia durasaun hanesan ita hotu balu-balu rona tiha ona katak ohin, hahú ohin, ba to'o iha dia 20 de Janeiro. Tempu ida naruk uitoan. Espera katak atividades hotu ne'ebé maka ita selebra ka ita festeja iha fatin ida-ne'e, bele la'o di'ak, tuir grasa Maromak nian, ne'ebé mak la kleur tan loron ida ka rua hanesan ne'e, rua hanesan ne'e, ita hotu-hotu sei hamutuk, ita festeja, hasoru ita-nia Na'i ne'ebé maka hanesan dehan espíritu mai fila fali hamutuk ho ita, atu hodi ita ba dame, pás, ba estabilidade. Tanba ida-ne'e, ba benefisiáriu sira, ita-boot sira ne'ebé mak loke ita-boot sira-nia baraka iha fatin ida-ne'e, ita-boot sira tenke asegura lixu labele soe arbiru. Diretór Guarda Jestaun Munisípiu Dili afirma, feira ne'e halibur negosiante ambulante sira ne'ebé durante ne'e hala'o atividade negósiu iha dalan públiku ho Guarda Munisípiu Dili, hodi haksolok hamutuk iha selebrasaun Natál no Tinan Foun ne'e. Atividade ida-ne'e lori inisiativa rasik husi Jestaun Merkadu Turizmu, oinsá atu bele halibur fila fali ba ita-nia maluk negosiante sira. Ne'ebé durante ne'e, ami mós sempre halo presaun, muda sira husi fatin ida ba fatin seluk. Ne'ebé to'o loron boot ida be Natál ho tinan foun 2025, ita atu halo reflesaun. Ita atu halo reflesaun, ita halibur fila fali ba maluk sira be fa'an iha, ita konsidera sai vendedores ambulantes, ou sira ne'ebé fa'an iha estrada públiku, mai ita hamutuk, ita festeja loron Natál ida-ne'e ho kontente, ho dame, ho pás, hodi nune'e bele lori dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Iha feira ne'e, negosiante sira fa'an produtu lokál no produtu sira seluk, tais no hatudu mós jogu oioin hodi anima komunidade. Ekipa kobertura, GMN.